Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Koumor mutallek, koumor hálotor mutallek hotábattá hoiyé. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair do morbein. Hás gorí yián tóra añárar murubbi sábor ekkán kilip añí icára di diya. Añárar Oishi Mol sábor mutallek hotá hoiyé de, cúkuriya ustad. Onor hotá maze kessú ezafa hoibálla añí onor kilip icára di diya, naraz no óiyo. Añí hámica hotá yián hoi diri. Zedún koumor activity gorédde murubbi ól asé, ze honókkiya, Oishi Mol sáb óite loi ze honókkiya ari, koumolla ekkán faida ódde endilla ham, koumolla ekkán behétor ódde endilla ham, endilla hotá zodi hoódde óile, yián gom goijjé, bála goijjé, yián hoó, yián gom goijjé, yián bála goijjé, yián bála goijjé, yián gom goijjé, yiánore endilla uza fe gora foribó. Ítarattú ham goitté arekkán hósala diya foribó ítare. Ítarattú mani gom laga fán. Buzón né? Hóraf goillé dehá diya foribó. Hóraf goillé yó koumolla nuksan ódde endilla zodi ham, endilla hotá, endilla ham zodi gorédde óile, yiáno dehá diya foribó. En no de, gom goillé hóraf, hóraf goillé hóraf, en no. Yián añár kéyalor maze beinsani to no. Endilla no, endilla no hoó foribó, no gora foribó. Gom goillé hóraf, hóraf goillé hóraf, íba no. Íba de tuñí dehí no faródde endilla sobut goré hotá yiánor zoriya. Hóraf gorédde yiáno dehá diya foribó, gom gorédde yiáno tarif gora foribó. Take íba tuñí mikká ham goitté, mani, jozba aiyé mani koumor ham. Ére koumor activity duniyai lobi goríbolla hítara bade ar honókkiya nai. Onora gom gorí só goráiso. Háfez Ataullah sáb moidanolla. Duniyai lobi goríbolla, duniyar dase logically ziba, duniyar uggwá law asé. Hé mozin duniyar mani siyasotor fanar maze diplomatically ham goríbolla. Hí koumor murubbi dehá de ítara bade oinno honókkiya nai. Gom gorí kéyal goijjó. Etolla hoóidde murubbi óle gom goillé yó tarif gora foribó, hóraf goillé yó dehá diya foribó. Yián golot ór, endilla no fán. Kiyólla ítara koumor support sára ham gorí no fare. Ze honó ítara duniyar honó idara maze ham goitté ítarattú koumor support lage ham. Ére tuá ítara koumor to, tuáre koumor support goré né, isa. Etolla hoóidde, mor báiyain, murubbi óle ham goillé, gom goillé yó tarif gora foribó. Yián gom goijjé, bála goijjé, koumolla behétor ham óiye, behétor hotá hoiyé, yián hoó foribó. Hóraf goillé dehá diya foribó, ziyán zoriya koum nuksan ó. Buzó né? Te yián hoibálla saidde mor báiyain, Oishi Mol sábe ziyán hotá hoiyé, ICJ court or maze military torfóttu ze military re basai loibolla buli giyé, ítarar sualor juab diyé de. Ítarar sualor juab diyé de. Kukulai hoódde híbaye military re basaibolla ére hodún zin asé ulda sida hotá hoiyé, hínor juab diyé de. Híbaye hotá hoiyé de hínor maze military re fosón goré de ítarar torfé hátot tali baijjé de dehór. Ére bout dhoilla bout dhoilla ítarar hotá ókkol hoór. Buijjó né? Hínor nam dóri hoiyé ére Oishi Mol sábe. Seya seya hoiyóre hoódde, ítara hoódde. Íte beci lamba lamba hodún gal maijjé. Ítara hoódde hín sualor juab diyé de. Íbaye sualor juab diyé de lagi hone diyé ére. Hone ki di faijjé de asé né? Borma hotát, ode ode Burmese maze ze nani ulda sida hotá hoiyé military fokkói, hén, Oishi Mol sábe híbare juab diyé de nila hone ki juab diyé de kiyó na? Diyé asé tura mura, lekin íbar dilla nila clear gorí hone ki juab diyé de nai. Íbaye ekkán hotá de sáf gorí buzái diyé de bekkúne buzór, zara Burmese buzó. Zibáye Oishi Mol sábe zennuar hotár juab der híbare hoódde, ICJ court ottu Rohingyar mamala yián fura no zagói, en no buzís. ICJ court ottu Rohingyar mamala yián fura no zagói. Lagatar solot táibo. ICJ court ottu hono hók loi dibo de no Rohingyare. Rohingyar genocide óiye no, yiánore de asé faisala fúnaiyore ICC court ot maitali dibo de. ICJ court ottu añára hók óla buli entá gorí de no. Oishi Mol sábe hoódde. Hé, no buzís. ICJ court ottu Rohingyar mamala fura no zagói. ICJ court ottu ICJ maze teli dibo. ICC maze teli dibo. ICC maze teli di United Nation maze teli dibo. Baade kula tamaga Lungsuye Council maze teli dibo. In tabka tabka asé. Yar baade yó Rohingyare genocide ki goijjé hoiyóre de asé, American giya loiyóre íba uggwá, Oishi Mol sábe uggwá giya banaiyé ére. Ziyánor zoriya Rohingyar mamala azi no fare. Buijjó né? Yián Oishi Mol sábe nize baze goijjé de. Yar age onora to hóbor asé, no zane. Oishi Mol sábe nize baze goijjé de. Rohingyar genocide or mamala yián duniyar ICC, ICJ court baade yó, híba uggwá Americar maze uggwá endilla uggwá giya banaiyé, Americar hókumot loi uddúa Rohingyar mamala yián gorí za foribó hámaha. Rohingyar mamala yián házi no fare. Buijjó né? Yián uddúa hoiyé. Buijjó né? Zibare juab der, seya seya hoiyóre hoódde íbare. Buijjó né? ICJ court ottu Rohingyar mamala fura giyé de yián no buzís. Buijjó né? Toi etolla hoóidde mor báiyain, Ítarar dóilla gorí úciyar musád dóilla gorí aró juab dito hon asé? Enti asé ICJ kuthor muúntu zaiyóre, kuthong hinga de kunesa nunge zin hotá hoiyé. Zendilla óibo, ítarare duniyar muúntu aiyóre, zin Rohingyar hélaf hodún abas tulódde militari óite loiyóre, ítara hoiyé de hotá hín zira kafi no, ítara buz no fa, héndilla gorí hoiyé de hon no asé. Tái hoó zai, ítara dóilla gorí hoiyé de hon no asé. Sei añí hoitám saidde mor báiyain, duniyai loi lobi goríbolla hítara baade honikka nái. Rohingyar ar táile dehái do, hone gorí fare duniyai loi lobi gorí. International law maze aiyóre duniyar maze, duniyar muúntu hók olla buli Rohingyar hone gorí fare ítara baade. Óde koumottu ítarare laibo. Etolla hoóidde, gom goijjé de yián, bála goijjé de yián, koumolla behétor de yián, behétor goijjé, bála goijjé, yián tarif goró. Ítarattú ham goitté asán fán, ham goitté mone hoó fán. Hóraf goillé yó koumolla nuksan zendilla óile dehái do. Yián hóraf goijjé yián hoó. Gom goillé hóraf, hóraf goillé hóraf, en no, bazi ókkol endilla no. Buijjó né? Bas ekkán zinis añára dei no fari de. Ítarare honnán zano né? Ze duúne thík goron né, bekkúnore ekkán zinis olla buli ere mui nize óite fura Rohingya koum dei no fari de. Kiyólla hoó fare né? Rohingyar hókkor jomaat zennúa koum tuille, híbare ítara attack gore de. Híbar fisá foijjé de, yián koume dei no fare de. Yián mor hotá modde, mui zendilla buzóm, tuáñra yó fura koume zendilla buzóm, buzóm. Fura Rohingya koumor, mane, dase activist ókkolore sirif dei no fare de yián olla. Oinno gín no. Bana yián ekkán olla dei no fare de. Koume banai de eggúa tonzim. Koume 60-70 bosór ma fiça háiyore, ziba jomaat banai, híbare ítara attack gore, barbar híbare attack gore, ítara nize nize gore de gore, aró oinno oinno koumor diyore attack gora, ei yián bordac no óiye de. Yián hoi fariba de. Yián mui nize óite fura koumore hoibolla aró hoi. Tarattú ítarare fosón no laile ítarar mutallek kissú no goró sa. Kiyólla íba koume banai de. Tará ottu oi activist ókkole zin ham gorer, koumor support sára hono hono mikká ítara engin no solibo. Koumor support loile komse kom ítara koume banai de tonzim híbare attack no goron sa. Buijjó né? Attack no goron sa. Ítara híbare attack gore barbar, híbare attack gore, híbare hótom goribolla sa de, yián bordac no óiye koumottú. Mottú nizottú yián bordac no óiye. Etolla mui ítarare barbar dehái don de hotá yián. Buijjó né? Ítarattú koumor support de ham hála laibo duniyar muúntu ham goitté. Buijjó né? Koumor support zodi lage de óile koume zibare support gore, íbare ítarattú support goron sa. Íbare zodi ítarattú support no goille yó, íbar mutallek bála bura no hoón sa, no goron sa. E zinis yián añáttu bordac no óiye, fura koumottú bordac no óiye de tolla, koumor activist ókkole hóraf hoó de. Ar noóile ítara duniyai loi lobi gore ze ham ókkol gorer. Hín tuñí añí gorí fari de ham no, Háfez Ataullah sábe gorí fari de ham no. Háfez Ataullah sáb moidanolla kafi de. Duniyai loi lobi goríbolla kafi no. Duniyai loi lobi goríbolla party íba areggúa. Íbar maze ei activist ókkol dehá de Ucciya Musa óite loi, Kunesa Nang óite loi, Kutong óite loi ítara. Buijjó né? Ítara tó de koumor ham gorá foribo. Ítara sára honikka ar goríya nai. Etolla hoó de gom goré de yiánor tarif goijjó. Ítara tó ham goitté mone hoó fán. Hóraf goille yó dehái diya foribo. Hóraf goille yó dehái diya foribo. Toi mui yián hoibolla sam, mor murobbi ól, fura Rohingya koumor ham de, mor báiyain, activist ókkole zará ham gore, wokto íbar maze bála ham gore de ítara tarif goijjó, ítara tó mone ham goitté mone hoó fán. Hóraf goille yó yián hóraf goron, yián dehái diya foribo, ítara tó manai foribo. Duniyai loi lobi gorí fare de siyasotor partor maze yó duniyar expert Rohingya koumottú siyasotdan ókkol asé. Dehó de no ni? Ar moidanor partor maze yó age no táile ehón moidanor partor maze yó alhamdulillah, alhamdulillah, Allar modot loi Rohingyattú zeddúr zorurot ehón Rohingya koumor moidanor party eddur mozbut asé, alhamdulillah. Dunuwa party mozbut asé. Honikkiyar zorurot no illa Allar muhtaj ówa fore de añárattú. Honikkiyar muhtaj ówa no fore Rohingya koumottú. Bas, moidanor party loi de, siyasotor party loi mili zuli ham goittó. Mili zuli ham goittó. Añárattú honokkiyar muhtaj ówa no foittó illa Allar muhtaj ówa foittó de. Rohingyar mosola yián beci age hál ói zaitó. Héçe hono Mog, hono Borma Rohingyar muúntu héçe kiyá no faittó. Alhamdulillah, Rohingyattú ehón bekkín asé, age no táileó ehón bekkín mozbut asé. Bas, miliyóre ham gorí no zane de. Miliyóre ham gorí no fare de, yián óilde Rohingyar golti, yián óilde Rohingyar komzuri, yián óilde Rohingyar borbadi, en hoiyum añí. Allah subhanahu wa taala bekkúnore toufik douk. Moidanor adde siyasotore miliyóre ham goríbolla Rohingya fura koumore toufik ata gorí douk. Rohingyar murubbi ókkolore, moidanor murubbi adde, duniyai loi lobi goredde murubbi ókkolore Allah hedayet gorouk. Din uwa mili zuli ham goríbolla. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.